Түкенен эге олок үйгер берини көрөгүт, үгүс үрөнү сергге сака жонун кан ырыта булатам. Учунайдар чынчилеринен бу кан ырыта ырдыттан саканы сака эре өрүхүйөн сөп. Бу биһиги атономуктартан ураты генетиптигер сытар. Бүгүн бу тухунан кепсетебит, биһи бу эфир гөлөлийбит, түрдүн 2997 номерге эриен келеңит кепсетиге кыттыя кытын сөп, маны таһанан биһиги ватсапта акпыт. Агыс 914-2-730-746 манна мес аналар гытын, итылар гытын каларын. Күндүө жылтар бүтгер үтө кеһенден болоктун өсөтөгүл, оннотон бу генотиптен актанастыбыт, маны каддак жоңго өйдөнөр кына быхаран бирек кахыбый. Бахалыста, бырастыртан иде. Генотип кетер булахына кийкиттен ок атын. Хахада муга, ничода муга, ми бевиттен ох атын болайги, онна болана, ите омукта хиртен көдөкөнө Америка нацията, омук хирига олор, ите Европа олор жоннор, онна ите бар атыттар. Олин ите улудой дудар бары база данных круйон олор, кан баны олор атыллар, тутал один ки ыридана, ите кан тутар булагана кан улардар булагана көрдү кана деп, потому что ки атым болан донордун кем бубакын. Особенно кан улардар булагана олин булана бияга мандык проблемалар Маша Садовникова Маша кини Москва барын эмтине атабыды. Эмтинер антан бу кулунтар ыйга Санкт-Петербурга баран эми эмтенен баран чинчен көрбүттер аны каныгар буулана токпар кану журади кану журади изменение генотипа булар ди күлөлөттө күлөнө берилген эр буллар ди кайдакту ок мутация булар ите ата мутация то есть токтон эле токтон эмиске ите ген ген клетка сыга түйген атын сизге колбогон доктор нормальный клетка атын атын генотип так болот. Именно ликозный генотип болан дорубай кие эмиске баян ликоонун ыйдыр болгон сепа. Ону көрү бар. Аны бол бирдестери болду. Бирдестери болот. Ото эти биги сакалар хаммут уратыда деген тока хатар эп болот. Атномуктардан. Ото эн атномуктар майгындагылары болот же. Колор нутча да болдун, Европа алдырор, кандын эме мукта болдун. Кимдер хим майгындагылар болот тактыр да? Тох кинер кайм магдин спаттарга эти тох колор раса тен алар көрүнө көп болгон европейдин раса ото генотип тох народ ай раса рас болор булади чоң народ нам болгон генотип это совокупность генов простой дек атака то есть биги өбүгөлөр бититтен таксар булади улин сахалар эмне бихи история бут олхан булладимы бягыл билергит курдук ага ону буллаган өбөгөлөр бит арас арас өбөгөлөр дахыйын боламут улин генотипы тыгырахан если сравнивать атын народтары кытта очоо олок туспа бихи генин ак жондор болот да туспа ген болот потому что уруккаттан урук уруккаттан хака хире рахта барыттан манна полицейный дарыытар эбиттер иврит дарыытар эбиттер ону ите уголовник дарыытар эбиттер ага ол жондор нааль бак жондор келем аспыттар эбит ага илигер онна хороктору ыыл буулан манна ого төрүттөн элбен калыңан калан калбыттар ол эме кини улардар булар улардар улардан кастар ужуру эме улардан кел улардар ото бу осена кан ырыта төөлбөгай бу республикадөнө сака силигер кан ырытынан ыжыр жондор түсүсөн така кии бар антан төрдүн ики кии остр лимфобласный лейкоцитин ырынан ыжырлар мени тургунан бес кии кан улардан келбиттер Санкт Петербурга бараннар Москвага бараннар уна үчү байдык манына бийкекебитир лидерлар ыыл буулан ого төрөтөн билиңаң дили үчү байдык мана үксө кая эхелене каярыңа тыга жери оголорду колобур өтчаттуу эбетер рихастар жондуу осенен
Острый лимфобластный лейкоскин, идёнкар дёкене, оголар идёллар, караголар, онна, олахан дёна, иттакене, тюдин така састахки идёр. Онна, оту сылга, оту бески 1 миллион олар дённого буманны гэрэ тэштэн? Ирны, үскілдер. Оту бес састар? Оту бески. Он на Киеве дана сразу Москва-Лара, Санкт-Петербург, Дерланка, Дюдлер, Эбитеха. Он эти маши, эти джибтагар, эмика, дюхатавтара, икибанна, икиндерна, КМБ, Батахтара, Олимбона, Санкт-Петербург, Лохан, Канцель Молбутара, профессор Дарак, Димитр Календер, он на маша, Петр, Билингитр, Угунан, Эйха, Ханри, Оларитета, Камиль Хюйдин, Олимбона, маша, фонда была, фонда на КТК-5, тысяч в пробирке Аламанна. Коротко, лохан акция он радил бы, мы ин хус тердус без кунигер станции пеливания келенгит, хакаджондора канту тритит, маша кемлюхитит, он атенда грахтар геми кемлюхитит, кинда хандра септу бестане. Че потом бихе, бу Мария Садовникова тунан кепси олдор бихел джипут, кине була там бу сутрутаата хюбетта агар голджан ханыр танеджан Бечайка даган, интернетка даган, элбақтик тақсан, оны кенеха көмілігер сылтын бұл бері, оны кенеха бұл баққа атын өрдел жонгамия көмілігер сылтын бұл бері бұдетеділар. Бағалысты білген беге ұстай білік бұд материалын көрекейін. Таздой дуга вон на Россияга уох силитин ырхыкка берер жон испехеге бар. Бырастыр белетилерден бу донордор ханыра генетиптерден сака кийтигер бар сыбаттар. Онон олоктоок нигилениега сөптү бэр национальный регистр оголуктага кемирде биле. Мария Садовникова кан ырылах кинеха сили көрүйдере көмүлөр кыктак. Донор болорго меха билеген 6 недели бедилер. Олата перерыв 2 недели, он на 4 недели дахы суби следующий келер курс течения. Ол кардыгар донор гайнаны, меха өсібірі курс анылдар, ол курс бұғығар донор күтті үлелелер уже. То есть документын оңырылылар, кейтін Санкт-Петербург ғыңыранылан обследование оңырылылар, материал анылалар, постный мозг. Барта төленер, барта проеған төленер, больничный бәрінлер, страховка. Мен бұл ана... Субъекты дискурс по нагавин, окунетен донорская пересадка. Это была на донорская пересадка идеальный вариант. Умин хустер дискунергер сарсирда агасан артан кунус он кичаскедири. Онтан умин бехескунергер сарсирда он часкедири. Жокускай дагы кан тутар кинге умоксилитин национальный спиегин толорор акция болар. Манна он агаттан чурдан бехега дири састах. Чегин турктачан кеден умоксилитин донор болгон сеп. Донор болухтарин багалахтар. Ми харабулбатах вообще атн жанургами. Коллекторин хэп. Главное, чтобы ырылар оқпылар гына. Ол список противопоказаний обычный донор кенен көрдік. То есть ырылар оқпылықтақ, гепатитный надживат оқпылықтақ, ну, білеген әме ғаджиғаджар болуықтақ, тоқты хроническая ырыты оқпылықтақ. Он самое главное, бағал оқпылықтақ. Медицина оғудынан бүкім өкәріңе кейелуғар күттала соқ. Сили 4 неделенден чөлігер түйер. Күндігірашылар өттен бұл көріні астығы бұд, Мария Садовникова тұғынан. Өттен өте, өтчоғын өте қаны, бұл қаны ұрдыттан өріхуер бір көріңінен нұчылыттықы қосыны мозда. Әтерге дері ұңғық селетін ұларытанынлар трансплантация оңыронлар, медицинілі әттіқіна трансплантация оңыронлар ұнық бұғықтырын. Бұл түхі ұстық операцияны. Ти олох ирита хух, онна олох куттала хух операция. Докторлар бастан ираға имкілдер,
тельби, он на была на консультации ген, мне процесс прохтах, рах, он на донором кутер, донор был доктор, донор был ингралдер, Санкт-Петербург или Москва, кан уларты, улар хидергер баран, он на была хидергтах, без кун хидергтах, он на было укол бирилдер, кан эльбетеллер, кан эльбетен барандар, докторлар систематурлар. О система была на манекулахан он трубкаларнан тоха аппарат устумар. Оно усангар чаябы, икенгар чаябы качедилар, ун качедилар. Лата белемни ни тюхмега ун баллагади. Бу урга белемни. А урга бул бастан химиотерапиян эмтинер бул. Ол кентин эмтинан баран дисе тохтилар дисе каналар тигеми белемнилер. А то урга баллади. Анто булна донор булна бисерек күн эмтилер. Укол билдер. Оны кетен көрен барандар эти тымырга укол билдер. Ол қан, онтын болыны қан болыны еді тоқа аппаратустын бары. Оны қаны өсің арчая бойы қачайдан барандар. Ол аппараты сепаратор келтектен бар. Ол аппарат болыны 5 миллилитр или 100 миллилитр ду қаны доктор қомыр донордан. Оны ол қаны болыны тоңыран келдер. Білімнен барында, обработкалан барында тоңырын көбейлер, онында болуына кеннеке ұрақ үші болып кеннен онына құтай, әметін бұрға құтай елдер. Барыстой, деп тек оғасы. Бияғатты Мария аймақтары бағалылар, Мария бұл жекірген ер қағас оғыны, онынтан қаддық әмеске білбек кетей бұл келім анық ұзарыла. Мария тұғыны құлғасты көпсер болақына кенде соғыто, یه جان اوگر باتگاه به هلگر تری بوده تا اسکول بیتری جری بیگلاب بود اتو اسکول نتوخت بیتر بوده کورکا رفیق مشان بیتر بوده اون که مسکو مسکو کورکا دیه کداستروی لیه یورا یور میته اون که من کورکا کلین دخا نیتی геокадастр дегенде үлелі жер болады оны тақта бұл үріті жері олыра мен білербенен оны вообще да оны нұқ әті тоқты үріті құқ ол оқан олы тоқ олық білер бір кәртті бір өке үрді үріті аға деп өт бары үріті құқ тоқты үші аста бұл балтыра әйбі бір ғыл почти болды оны қа жері оны қаддық білбек кетей من بلین دریتن تو هنگ کرد کفشیم امی من بولان ماشه آق تنگ ولاتان یلهت بیتنه نللن یورق بیترن گل بولان آق ترتن هر کد دکتر وای که هر دختر تغذیه بیه که بیتیگر بر بیتیگر آنتون رمیس که ابیش نیز نرگه جلدرن کرد که نه سیوخت رگه جن کیرم بر داد تختر گریده آنتون بر بیکه باله غاتی بیتیگر آنیمیه بولان اللر ол онына бұллағына төбетігі әдереді. Онтон кені бұл Национальный центр медицины ғытан обследованияны полностью қанын тұттаран әңінден обследованияны барар. Онтон кеніне гематология ғынтыргар, именно ол анализы костного мозга ұллара анылылар. Әме бігі геметцентр бұтығар. Ол онына сразу бұғар бұттыра кені лейкоз табытын тұғынан. Ол күдік қолабырды лейкоз олық қырыста баққа, рәмеске келерге біттен білді бәкке. Ол үйттен боланы бүкіне бұғатын тұра ғыджаны әді бүткеге болады. Ол үйін бұ акцияннан түбіген нәрәммен мен әтиеметі қолы бұр бары кәнешіне кәлеммет, бары бір олықтақ жұнар бұтығар, машағар әден бол баққа олықтақ жұнар бұтығар көмілі әтария, қамытын тұттырық бұтын әбіғәтінады, потому что хитіндік түгеннер болан қалықтырын өп, кеме бағара күтті, отчығыны бұллағына қан бәлем болықтақ бұллағады. Бұ беге ұру аймақ, именно беге қаға өп болар. Қан бар болыра нағанады лағы бұл донор көлді үнеме ол еттен бір емен өтер бәт нағадаттан бұл акция ұтылданыр әрі әме нағанады лағы сөп ұнытын бұл адрес бар де инстаграмға бағалысты акцияны тілі әтшілер мұның бейеғі экрамы тігір титірінен көсті тұрар бейеғі бұл көпсет екемегер ол ұттың инстаграмы кем көмілі
он оттон кирен, бахалста, гуттар. Акция тоа на касунда. Акция го влага на од тие уште, гаме уште без кунергар болар. Бу акција од потно од тие питерем кој док сакаме цирен именно тогун Русија донор дарен регистригар килереви хахайдлуки на тип тајџонору. Бу акција бутен болага на Петр Алексеев улсатнатен атнан улсага агон сетис жетигар болар станция переливање крови. Он новол лагна бу акција не тарија битигар, се каркај ами акција ларонгор дохпити. Ол акција бутер онгорор бутугар, холобра мусустар хул бехетте кунугер, республика бут кунугер, а ти киннеригар тиемит бихи едаритчат боламмыт, сурдаан самогол хаммыт, тиемит листовка тюнгетти бит оголорго, ваше ахани хаджоннорго, бу акция тунан кавсайты бит, ыры тунан кавсайты бит, Жоннор жүрдеған интерер гілдер, көмелі хөн бағалақтыр әлбәқтер. Оның тұры тұран қалбаққа қаз білдекі екелен күттің ұлы еті. Құмынның ақсиялар тәрдеқтіне қолы бұр түхі кейі бұ, жақан тұттыры кәлем барары, әлбейт дұ, әбетер, нар тұттыры жоннор кәлелдер дұ. Атын бейі көйіпіт, ұлахан көйіпіт болар, хүтбөт ұқсыз чығылаға үст қатынына маша жөгілдері болан волонтердар, товарыстар болан, флешмоб олықтау бұт. Тоғын төт масына болан сүйістен таққа кейі кәлен күттан спаси жизнден тоғы флешмоб оңыр бұт бұт. Оны видеоға ұстан тоғы пар социальный сейттірінен видеоны тарға бұт бұт. Оның бігігі бұлдағына әріне біт, әдбақ кейі кәлеға ден. Тоғы дейтенге мұнық бұл неделі ұстата Лахан үлең орды бұд, бігі бұл маашағыдың үйен, көмілі хүйіқпүдің бағаран. Аны ол маашаға әрәден бұл бадақ сақа хейлін ұлықта ұқтырығар, бірдігар, оғылырғы үс-үстін, кәпсәтілер де үс-үстін тақса кейі ол донорғы надияр болағына. Қатабы бір кейі баран чөл бәйті дұрубай ден ханынар болағына. Он агастан тюрден без саскар дали дару хронической гарита хох гепатитен од хедуатак поллакна бихи бо акција тер келен тогосра милилитр ол типирование денатнер хаб ол тогосра милилитр бир првирка хан тутренген холабор лхан кеме онгорокун саб. Мона сите лулер да, ада. Хан тұттыры кейі қаттылы бірді? Бұл ұлана акция өз бігіне ұлана благотворительный. Тоғы дедіққа Адвита ден благотворительный фонды күтті маша бәйті тәріячі. Бұл акция өз тәріячіті ұлады. Кені бәйті договорискінен тұғы төсіз пробирка, әттігітте төсіз пробирка ағалбыта. Бір пробиркатың регионарын ғыныта 14 түхінші керінге. Ол ең кенеға Сухаллык бұл аны алтыр неделі қалбытынан, хевестен, мен ханавар кейі ол қачытын тұқыдава көрі, нүк сахабы сүрудің тұфығар. Ағамал ақсия болады. Есті ұраққыттан кәрін көмірі құрмады. Оны бәйін, нүк пірінедетіліне бұл бадақ, бәйін бағарарғынан асозынан наденін ұтшалы болар бұлады, асозынан нәкәлі қырнады ол тұққа. Ағы саңартын 12 кәділі, оны бәхеске ағы саңартын 10 жас кәділі. Онысы Пушкин атынан Нучы театрын еніттен микроавтобустар час айы хүджіқтіра. Ол станция переливания крови үджелер, онына түптіра қалықтырын сөп. Отчығына бұл қан, осының тұтуыта бұл барыта Мариягар бол баққа, атын жоңға мияна надды. Бұ регистр национальный регистр демылар бұлады. Онына Россия, ол Адвита ден благотворительный фонд. Ол кәнеттен бір да, ікі да, үсті ғылынан атын қолығыр сақылы генетиптақ оғы дағыны барсықын сөп. Сөп, күнді көрәшілер бейіттен Сақа ханын ұратыдың тұғынан кепсеттілер обуд. Оннаттан беге Студиоте ренкелерін түрдің үкер тағысыз тоғын сәттен бейіні күтті бір көп олын кәпсетивден салғы қақпыр.
Эге олог өйгер бирни көрөгөт, бирибитин салгыбыт, сака канын ортотун тухунан кепсетолору бут, оттон манна биеха колобурдар баалар. Тыгна колобурдар ол курдук Андрей бен Убайгар. Да? Да, Убайбар. Убайбар бен донор булаңын уайын билин этенге хаддар. А, шуй, тын. Улухан полноценный жизни живет. Ону кадда гатай, он оттон бахалыста сейли кепсет. Тахин ратта, икитын чабир жылаққа. Уэйм корокколор орыта, мин деревня бар этим. Тюлепен на биттер это, уэйм гырыйда ден. Корокан гыр биттера, бахар биттера бар астарман. Хан гырыта, рак, нук. Он нукто, барағам бар баккен ден бабатар. Эбихат уэйм бар, барауын ден баллаға ден. Анализ тұттар бұттым, қая бұттым. Ол біреме уэйм уже Москва бар это. Кәнеттен тей бітім, көрсі биттера. Ами анализ тұттар бұтым. Оттан неделі көрдік. Бес түйет қонан баран аразы местный наркоз, онына үттен баран ұл бұттыра. Бүтті үстекке қонан ба тақы бұтым. Оты қадар әйеқі қадда қатай бәғар? Тұқты ұлағанды білі бәт әді? Ау, ұлаған тұқты ау. Дұруы-дұруы кейік бұтты. Олады тұқтағаны Билигин бу анын кылган нерседи. Билигин десе бурустой дүгүлөрлөр. Тымыртан алалар. Тымыртан алалар, она тымыргаж куталдыр. Ала хыджибат. Она ала кутталагы. Ал сыйлы кадак болары? А? Процедура да кадак болары. Сыйлы. Ол кан кантын просто канын алалар да. Ырак токтон донорда система турулар. Оны бұл аппаратның қанын талдап ұлайды, оны бұл ұлына тоқтырлар. Үйс аңарча бұл қачайдылар, оны аппарат бұл ұлына тоқтыр. Ол салауы клетканы қомайыр, геомопаическі клеткалар қомайыр, біз резервардағы бейді. Бейін 200 миллилитр күлді қомайын барын, оны білімнелер, тоңғырылар, оны ұрағы үшігі сұстанилақ бұл ұлына құдайылдар. Бүтті. Білген дұруы кейгірді үйдер де өте қарыстанар ең дұғыра. Дұруы кейгірді, білген бұл күс сағылынды күсті бары. Күсті бары ары үйдер де. Ачай түйе қолы бұрдыр. Бәйін ұттың туған Аллахыны қолы бұрдың бұй хаты мейін ден, үрігіддім ден сана бар да бәғір. Бұл ұқтақ бұл ұлға. Бұл бейгетір әбеді кейбедер ойын бұл ұлға. Сөп бейіқам, көрәшілдер бұл күттіғылар, алу істебет. Алу, дұрабылыру. Дұрабы. Күттен әрейін, үйтәрсен алғын. Қан тұстағына ақты, әкендері тұстағын тұқылы, өремен қорқалық болақтына атын күттір, мейгі бұсет көлеттері күнцепті емес, үйтәрсен. Түйеғі бар бұн дейір, қанлы тұттырық құн хөбей дейір, қанын. Чопчо е така бу акција бу адрес не е модар буладе, бије маша во тогар алтанеделе бар мене донор кардиурге. Олјем булане бу усерекун бије ха бар ухус тер гамен ухус тер дусен бије скундерике. Чеп. Онан онук бара булахат на беат кели хатин се. Тоа не е солгин. Тоа е коротко. Тоа хкеме буладе. Сол сол хкеме. Тоді пробігти на халатані. Нігак селар, бо бідре, бо батага, бо кулун тутара іга велопітер дінер календютра, календарем є календар манна частна клініка через ханту хане мі про ту аналіз тренту потре, но ти не, конечно, лага які істан халагаді. Отом просто тоді гад тахна донорство тігор. Родственное донорство, он не родственный бар был аде. Онтан, конечно, бу Андрей төлтетігар родственное сөптібеген қалбы, убайдақ, браттақ болын убайдына қаллағы аде. Сөптібеге соғын әме сөп болады? Сөптібеге соғын әме сөп. Оны, әте білген анализ тұттар бұтшанлар, именно 100% донор болы бүнден хоқ болығы аде. Әте ол оқ қыратынаға бейін тұхыншеттен бір ереке сөптібеген сөп. Әте 100% түбәрке хоқ. Олар та білген қанын кіне чинчиге тұттырылар? Чинчиге де тұттырылар. Бұл бары қырачан пробиркары тұттырылар. Ол қаны ұлан білген тиеннер, кіне деле чинчиеннер. Бұл точно түбегеден, өсе біле кеге 100% әппәт. Друг түбәр түгенігер, өттен шетай әні олақ. Бұл
ханру аймангари такие болар была практически. Олох туроки он был бабула. Он постоянно туран герой болар была. Он нук. Он там был Россия реестр вообще алтон тынчики блин числится. Бу хай блин Россия шу бета миллион тен такие холор, но о той кра. Он там он уже холобра Германия ну ланкор дохна. Алтон миллионки реестр дрегарба. Раздойдуларга примерно где-то алтончика Германия там была. Заинтересованы была. Это бияхада она он программа брать, то к сожалению блин сахалар барого габиан чирики тут тогда было. Там билер блин то он, там блин съебай, там баранье было, олох химбир хамсахана. Иным ходу барар была. Вот он Джон Ситей Дюлик был он был, да? Он много имя бар, да, Джон Ситей Дюлик. Бу холовод бар, ол этергедере, унгоғым сәлететтен берем, мен бәем сүйттеремін енді Джоннор балары болу. Вот он имя ханы Джоннор балар гынан баран, там, блин, практически он ханы Джоннор суақтар. Сәп, батчалла қай балысқан сайды уетін кәмігер, кейі барты білген сәп. Он әлбәқ туақтағаны кейі олығырық сулақ гына. Он много антуда бьет бахкан. Конечно, органной трансплантация туара почка ган бьераган бирган арм бьераган. Чон ну конечно хутерилья было хотя. Он там был манна практически хутеринг сок. Тем более он ханган дал лахтерна или костный мозг ган дал лахтерна. Буквально ики тюет недели гинен уже восстановись пола. Чё бьеха? Короче, дар букет аллар. Алло, стевит. Алло. Алло, Тюкехенен. Индири Итулахтан, бу акцияға Министерство здравоохранения күткенілар доди. Того? Министерство здравоохранения тінен барарду бу чаханай акция дуджен Итулахтан. Адвитаден Санкт-Петербургский благотворительный фонд атынен барар. Он эти маша МТН хаджар Санкт-Петербургской Вася перевозчиков один балл. Станция под ведомством учреждения беги была хоть. Соответственно, была станция приливания крови, беги процедурный кабинет подыгарал Джон Нортон Хан, Лен Анализ Тан, он был тот же гематолог, беги бирделяхтер, битамия, каттеганнар, вообще вилля была. Он и ник вопрос турбута уже ратта, даже сахаригар реестр донорства, блин, трансплантация, кюшка, высокотехнологичная уже операция, кюшка, соответственно, эти типирование на биге органной данной трансплантации, он рекомендует, им биге типирование на робот, тут то бы, так что это не лох, биге лох, тут будет бить бедем у тех, кто культура, да, где ходу, хаддай, блин, биге, кюнга. Бүгінгі күнгінтін осынан республика дүнен бейге бәбет бұлсан қан құтар система өттіне Аллахына сылғы бейі 14 тонна қаны білім не біт. Бұл барыта ұтарытына тұттылы тұрар қанынарса. Лечебіне өтірждене бартынылы тұралар. А так республика дүнен 10-тінші кірінгі донор бар, қан донордыра. Олардың 6-тінші табуде күскөй қорыққа. Ну, культура блин донорство это лапа сайна якая. Джон Келлер. Да, блин, это чат более заинтересованный. Ки уже. Студентар были хотя бы на этот день Келлер был. Да, он там был вообще хан тут она безвозмездный ден, блин, все по всему миру безвозмездный ден. Эн бен бага ханагана и санагана келенген хан тут тарихтаган, но бир республика бу тоя эн бияха бана социальные коммунгорнор би крата качылы бут. Бияха, көрөчүлөр бидер ен келилер. Алло. Алло. Истебит аха. Бүтүкө ха. Бу мен каалаттан каптайдан Алексей Михайлович төбөштөн харабын. Мен нек хан ырылактын ичип тосулдактан кете аны Николаевна бен брагым Алина Михайловна төгүр барсын иттим. Оны бу акшенин тарихи кыргыттыр мактарабын. Молодец, бу акция улатын нады. Бу бир эки эртен туайым бул бата. Инде баатан урукка нады. Ол бата кемнике үйөдөчү келлен онтон улат туганар кына.
Сәп мақтал. Әті база тұғынан әтті бітті. Бияға тұғ бар іддебілге пәттәр база барды. Бұл қан тұтарға, қаным бұларға. Кипирование ұрырға. Кипирование. Бұтан бігі национальный кеймет сынтыр бі кейінігердіғаны оның базаны тәрі яққа шәп. Только, конечно, кипирование ұрыр сынала құқыстық процедура болады. Но это Улахан институттар, Чинчер институттар, кендерінің ұта бұл білген уже мұз қамсаты деқі, уже народ уже өйденен білген ұта сұйы бай әлбән е болады. Кәлін сақылар бәвіт қолыбыра перепегінен 1 миллион болық бұтына, атак тұғынан төш үшері тәкінші сақа бар болығына, бұл сақылары барыларын тұтан, барыларын қандарын беректтіреден кейіс разы әппәққын. Потому что ғыманны разы оғылар қайылар, оғыны кірджағас жөндір. Оғылар арарылар бұл. Да, кірджағас жөндір. Антон бұл оғын ағыстан чөрдің 5 астақтырға дейді, бұл жөндір аны бары дұрғай болықтырынады. Тоқтағына қанның бірілер ғырылары ғоқ. Донор болып үнден, бұл бұра саналақ кәлімен нады. Кенімен бұ жоңғы көмілігі оғым, бұ жоңғы туғалақ болуға, бұ кеме қарымен туғалығым ден саналақ кәлімен нады. Атақ ол бәлі әтерге дере. Төбіхе маңна донордар бағаларды. Бағаласта қағас қасығын дағаны, қандам тұттыры донор бағалар. Де туғанақтан маңныққа қастығыла донордарыме бағалар. Оның әдді қағалағы күті, оның туғалықтан ұруқтан жабу қан тұттыры кәрбі күті бастан. Антон, мен бәм студиен әрдақ біттен тұттарауын, донорсынан жарықтан бұдан бәм волонтердер күтті үлілер кейіне күтті бідді. Үші байын акциялар ең оңыра чуыд, бұл қан тұттара чын деңе. Оны 2014 сұлғады, 2013 сұлғады бүші бай акциялың ұлып бұтыме. Аты мәне, түхі бақ кейкілі әйден, хас айы... Үйтеу санарақ неделеден бар болыр, оның республикардынан, оның бір акция пұппыт, ол акцияға, бұй әме жі, үйті социальный сеттерінан, еген оғырын ұнықталаған, еген бәм басқығында кеғе барыларғыр өз социальный сет ұйтылаған, қыса сапшені еген ұйтылаған, оның пандемия қасыда қас кеге бітеді, сүйіз бөнтін тақы кеге бітеді. Тоқ, үйті станция переливания крови туғы барды. Лесіне салта, ең барта толан тұрып бұты. Оны жоңыр ұжы үлхәттер, ең ұжы тұқ дебіттір. Оны кен ағыдылы тұп бұттар, оны кеді тұталдар болды әді. Оны кен ағыдылы тұп бұттар. Оны осынан күжікті, бен бәм тоғы донор болып бұпынайды. Тоғы дәрдерге бәм ем, ағам донорды үретін ар. Бәті қан тұттаран еңде көрдік. Оны мен, ағамын Оны жоңғы түйіне аңғырауын дейханығын дұ? Оны, конеш, бәрін күжікті үтіне аңғырауын дейханығына. Тоқ, кейі, адыгар тоқын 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 барын тоқ. Арай, ұсымаскен кәлері тоғылар, бұл кейі қиымынды көмілістім дейін. Қан тұтты бұпын кәнттен, оның үші бау болу өте дейханығын. Атак, осының тоғысты күрдік тұттырдым. Үші бәрін білерін күрдік, да? Бүкені яғы көмілістім дейбі күрдік. Бүкені яғы көмілістім, оны үті кейі ме бәті білерін күрдік әме. Бүкені яғы көмілістім дейді. Сөп, бияқа, көрәтшілер елін кәлілер. Алло, үсті бейт. Алло. Алло, үті өке әнден, аңғарын. Күйшімден кәлейді құрдып тұрттан бірім. Ұлыстан кәрбі кейіні тұпақ бітірдәді. Мен бәрім самачы шене жермен, мен қыланарға бидді барымын, бұл баққа қан бері қатығын. Мен оның бері әді көдім, оның бұл дәвәр жүгейді, мен қамын аңатын ары бұны. Оның құл баттарды. Мен ұлыстан қалағын мен кәсері де бар баттарды. Оның үйте Лустан кәлбіттер жоңырды, антон, нік тұп аппыт, мұнлық бар. Тоғы етақына
Иди кие хана руку курдук бросуйду когда мы ханада хан хаста компания наргарахса. Он их ге субай хан якаду, че медицинская ды плазмаган ламыт хранения урабыт. Он их разы беги валыгаитар как пусох, ол алта и каринга хранения гатар. Ол кэнэтэнэн алта и гэр химбир калихан надо, анализ кэн туттаран, ол сэстыганна гэрыларын, ровно бэле инкубационный период тара, ахар периоды гэр анкалэнгэн анализ туттарэхан надо, чогна уже полноценный эн бигири естербитеркиренген донор атынчугенген ол ханын уже дальнейшее медицинское учреждение берилләр. Оны бигитре, к сожалению, да баллар ник рах патын калеллер. Ага, ондан уже бидде кита туттарам ба ол уга таһа рах патты үтән калалар. Онны мен тон хан ол плазма үсүлү бе тамарына утилизация баран хал. Анализ ок бола. Главный гизишнаттан Россия бюджетта донор булар. Я ги кахан сагалабы кыты унаттан төһө көрүнө киһеттон донор кеме эпедне сүгөр курдук болуп ала ди. Онну кахан. Мен хеттон асылла кемет үчүн чымты бил манна коракка. Онтон дойду бара жигенге, куту дойдуга баран леле битим. Онна я ол аван султанла билингадылы донор дебин. Билигин ол итарга курдук кайда ханала донор да бирип окотон онно мен оробуна уган сыллак мен гланы хестрем буттура күлүш туттуран кебес буттура аа ол жоонтон ыла бугланы сестроттон бейте ме калыр болар болдагы оно ток бар арас туу бар туу көрөгүн кыроолор кайда аңына диялар иорга кыр жагастар эдердер оңго көрөгүн жагына кайда кемле хөгөй кемле хөр болдагы Онам болна на мен де бу этиқтин багарабын бу эдеддерге билин бу эгени сейсеп бүтүн курдук эдер донордар көйөрөн элбетилер ажа кайкаракка билдер гына ол эминин ырыктын багарама эскуттан макка атере донордан ген жону бу хакына да арас олок карас бар табар кемер аймага кемере билер кехите ол онам болна жахан бу Из двух тутан, буквами легких птицей, какие легких, ген ментальный бун, хоп, бьем, он на балла на будь якан туттара тух, таан на дороге яку хана албат, мен били он колабраяс кубист баккете бен бьем сас бун, ал тон тюкен бутол бут мага якун нягте. Тухалах тен оттон. А он на балла на вол колабрате ледиде, бу тухара ур, эбетер балла на бу уренан калаллар кан туттаран ген туто барусту экесети бир. Онлук бар, онлук болбата. Кеге бета донор болланына, бета механата уларыен, бета келен туттарар. Оранны күйрәк. Онлук киран халар өйдө бил. Чөп, лагын кезиште бехкам, көрәчләр бидер яңкәрләр, лоос тебе. Здравствуйте. Здорово. Мен мактал бүтер дехим багарабын, бу эдер багай дематолог прасторга, бу сала бюга, бу Улахан мактал бүтер дехим багарам, бу булрын бихит мен уолын көрдер хеджибе кайфи, мафан Анатолий Ильичтен. Маха шойбит, олах иттен шойба, Сетан Каян, Дух Баран, Алистарын, Сустаран екен. Көрдер бүтер бу брастарды, эдер бағай брастарды, бу Салавлёва, онна тонтон азын дәлбәктер бұзылар, улахан мақтал бүтер дөрі. Маха шойбит, үндік әрелләсі күшіттік, сізгейлер, Шеп, тон манник таханым берехам булайды. Эдер бурастарга. Аха, киндер оттон бар булганнар, киндер көмөлдөрүн оттон. Хамы оттон ник мактал курдук келер. Уну донордорго эме келер болу, макталда. Аха. Дага болду. Уну оттон ити бу кияка туттарды бит эхинген оннук туу хуа өйдө бил хуа бе бил беппит. Аны мыты бача бирэме тогары жон көсөтчө миске багай. Әлбәқті хет мақтан айтшы. Бұл мен оға бұл тұттар бұтын. Ән бұл менің көргенлер бұл күріс бару ол бәлген. Оның мақталылар істер хамай ол ұлақам мүхәнаван нағырады болар. Сәп, күнді көрәшілер әттін бейгі күлгіз реклама олар бұл. Ол көнттен кепсетті бүтін салғық бұл. Оның әкіраңыртан ұратыман бейгіні күтті бейгі болын.
Сакаханын уратын тухнан олох уйгер бириге кепсетелер обот биха ватсамнан итилар кирелер ол курдук улухнан арахсар доден интересный бар эми улухнан бодак багеннан улухнан. Ага. Каны кайдык растын ихка сөбүйден бар олур. Например, морс ген надо, еще этак леп, эт инсен надо, и осын каңы сыгынақ ахысен надо. Натуральный ахысен надо. А чё она бидді? Он каңы авоката, тоғыты кокол испеката. Да-да-да. Ин хағастан ахықтар надо. Ордук тоқ қолыр түкенник кейіне эбери қолыр. Эт балык, бир, эт балык, бир. Эти агасмах берилерде, то хан тутар бака, то не хим бир, качча тутар бакым бору баско тутар он агасмах ахиргер дем берилерде. Бол агасмахка кихи кичикти, калбахи эт морс ин илам баран хайира, эбинер. Се башса бол итилар баллар, бу сыната тэх ураханы дебиттер хан лоротида. Эти ирахтар ханылар тытын болуна Москваға мысалы беруге пока қалдыр. Бияха болуна Сахасирин дорубуен қарыста болын министерствата главный брас бұд Лугинов Николай Васильевич республиканская больница главный браға онына главный внештатный гематолог Мульна Инна Ивановна білеген болуна тоғыр бұттыра. Программа бұттыра. Хаха хедегер ханылар тытын. Оно программа бар уже либо таганнах уже уже улиляне. Ты кушай гулар тихтарн хаб. Улили, ол программа уже хатру улилиан. Уб кадчи убилиане ре манку дюйдилар. Блин, блин. А чё она бдан чепчин хаб та? Чепчин, о, блин, по идее трансплантация костного мозга ген это МТН тех кердиеди. Ага. По идее бесплатным бухта. А чё она канулар тар буллагана? Боско. Боско бота. Ити рах буджандар кан тутарлар ди. Ити албах то кас кан хомуяв таане би оригинальным сегментов ити регистрге кирибит. Национальный. Национальный кан банагер кирибит баре. Олим бахас баре бир биргалар буджандар сахасиригер келенгит бахас та машины поддержкалан машины юен он атында рахтарге кумнегерин. Қаңғытын қасыңғыттын тұттарын барын. Ото бұ операцияны оңырыр, да? Бұ ұңғық сәлетін ұларытар операцияны оңырыр. Россияға бұ Санкт-Петербургері бар, да? Санкт-Петербургіна Москва. Ото бұл программы келдіңі кейдіңі ұжы бұғатыру Джакузскаға оңырықтырын сөп. Аға, шөй бітті. Ұжы бұл үп қатшы оңырық мұйылар, оны аппаратураны атылғары жылдар. Отын дойдыларғы тәтенгден көрі болақына қолығыр. Кенілер оңырар операциялар бе тоқты қалсы бұл? Конечно, қалсы бұл. Тоқ бар андойдағы тағым әппеттәр болады? Әппеттәр болады, конечно. Сөп. Мәнәші етілер кейден тұралылар. Оттан бұл қан группада дем бар. Олар ұратылақ де қолығыр. Мәнә қаддық қолығыр. Қаным группада олар ең әпті дем етілер. Қан қаңын құтылар. Первый группа пирога, кеске, үйіз-үйізге, тәрдіс-тәрдіске құтылар. Бұл бұрыс, мен Михайлов үрдемін де, қаным кес болағана, қанды кеме олар ең өпті. Қайдық түрігін дағаны, оны қанына әтерге ділі құқ болан деп кеді. Оны қанына үйен соғар әйджан. Тәйіндіктен еті бар, тоғынығы іппіттерінеді бағар, сүйхайын оны бұтаққан өпті ұрық көмін қолауыр. Группадың атындық көрдерін көмей әкттерін өпті. Оғапты, мана тұқы лабораториялар бар бұқтар дей. Үксат ақпыда қайын ақпат бұлық кен бей станция перелеваниле әділен перелеваниле кәрге беребіт, оның кендер үшедік ағам берілер, кеперони оңалдары. Оныттан бұл осының маңық қан ұрыттан қайдық профилактикалығын әққа өбей. Туғы өбірлейді кедей қолығыр. Бағалы стучел олығы тұтығын. Мені оның туық астарынан ахабақ қағыт, омықағынан ахабақ қағыт, бағалысты натуральный бәбет дойды бұт ағынан ахан. Отшығына, чөлі лоғы тұтысты ақытына қан ұрытынан әйтжі құтсуға. Бұл қан ұрытын түрі өте бүгі?
Янеди. Он чен-чен крюбарда брастер. Тох был манник ханыры. Тох ханыры тыгар в первую очередь мутация варгенга. Он то мутация бета улана, а раз причина то не искюнцеп. Допустим стресс был он хэп. Окружающая экология, например, Бельгин, одно из самых важных, наверное, экология было. То раньше все радиация индийными вар это вирусный ирылар, бактериальный ирылар имеха их транхеп. У вас то чёлка тюрете бельдивет? Чёлка тюрете бельдивет. Кантан келера бельдивет полагали вот, эмиске. Тох бар тюретен хеп, тюрет полагали полагали вот. Кухан аста было хеп, кухан каннера кухан ике этен. Иммунитет это хуйта был он. Конечно, он держинджер, обычно хронический рлагдина. А то он был постоянно донор дабдем балларди, он у тебя састар у тебя волохтай колобу. Дени талар манна поставлена. Урук это летилер тохтен, эки алтон гаддлы, яхта бием бегадлыген, он там блин он накувак. Ушел так на сеньян хвак. Дорогой был дан, олень это мне. Ага, олень это мне. Блин, колбал тон тюрдим, и мы тут трахидем. Балта, она же помнит, что он королер, балта еще гей. Чин-чин, королер. Ага, и не один балта. Че он, барне пинь курду, он уманул сурока и так и его. О, это его так. Кадровый то личное дело бар булар. Кадровый донор где? Ага. Он, че он постоянно и нагрелар, то горе, то хрен был дан. Надо ханьем, надо был дан, ну, нагрелар. Что я, она, ты был так? Яхна, то бихан билеттан кыраболу хоқтақ, донор кене. Бихантан? Бихантан кыраболу хоқтақ. Сөп, оны тон донордар, те әлбәне хілерден, шөбайды кәтті бит, ол кенлері тоқ стимул бұры. Ол бұр, кенлерге тоқ көне олар, кенлері тоқ салай. Өтір өзірі чәт білейін үпсе, бәйтін бағадағын атымыз, Кихинем был лаган би республика бут социальная тюнен кемелюхер, олин качинан кеме би королоро бут, олин студия наранга энген онны даны үкше хайир. Антон уже лехи тинген бу эдер донордар курдук, уже бейлерин багат түзерен. Сөп, онны манна ме вассамына итрилар, осайнан бүйеріні көйер қаныртын Кыр кыртақ бұттуы? Конечно, кыр кыртақ бұттуы. Бейхі мұны специальный программалар балар, ханы үртің әмтірге лекостар болан полихимиотерапия, химиотерапия, онына болан самый последний тоқ әмтігіне ханылар үтті болар. Андрей, онықтан бері біт сотыр кәмелен түміктінер жүгі хаты, онықтан бәйін тоқ ханал ақыны қолу бұр. Тух тем бу джонго хергерати не те. Ну то, тух тех понит. Кан тут тарар барар хеджер джонго и ветер. Багар он нук ол тухнан тук пидава када хеджер джонго. Тук баран тут тарын, кая. Тух та нук кию гутта нара тух та хуа гална. Тух та у кая вата бина, улханга гуд бата. Бар бутым кер бидим, даша бна. Тыга бар бидим, даша люля бидим. Тут тарын аттан, көмілігін жаңға, үті жылының орал болақыт. Сөп, аға маша имақтыра, бағалысты. Тварим добро ден бар білген, олығын бұллағыны бігі бары әрені біт, конечно, бұ 100-400 бәхес жиылаға келер жонлар, бейлері, бағаған аларынан келеннер, кімеқыры көмілігі оқ бүт, көмі болу оқ бүт ден, онына туған бігі маша садовника бұтығар, көмі болуң демет, үңірге дебет. Сөп, оны тұбу 300 барын пробирка деп бітті, ол түхі тұқат ері қолу процедура. О, тұн бұ 300 тұтар бұке бары уже база келелер болады, регистрға. Аха, онына оланы біл әтәргім бұтылмағы. Онтан таланы бар болады. Онтан таланы алдар, хакем әпті бәрін. Онына мағыны іп бұттара прописка нада дөденде. Хасынғы именно акция бұтар прописка нада тұғық. Хасын, кәлеқытын бағалақ болақытына бағалысты кәлін, қаңғытын тұттарын 9 миллилитр тұттарын. Қаңғырын бұғаттырары болақтыра. Бұғаттырарылар, ған. Чин-чиге өтіскі. Паспардақ, полюстақ, онына бағаған алақ кәлеқтірін надыр. Онына дұрғой болақтырын надыр.
он састыра, он астырттан түрдім бестерегер дереден, он яғыннара бүйінтін күрі болу ұқтақ. Он өсі туық, қанттан ұрады туық өсі көмі еддені, надыны? Оттан білген хамай беге поддержка нады. Ага, қаған бағара беге чугас кейбітін, чугас жоннор бұтын, поддержкалықтақ бұт, күз көмі болу ұқтақ бұт, отчоғына беге кейбіт, конечно, кен хоғытық бол батаған білен нады. Әлбәқпет бігі бар көмілімет бұғырыны көй ақтақпыт, көй әбіттен әріліқ болықтақпыт. Сөп, күндік өрәшілер бүйінгі берігі қытыс бұқытыр мақтында бұтын ұттын үш-түрдіс, үңмейін түрді үш-түрдіс күндері келіңгі қаңғытын тұттырын көрін бағар әхеге кемеме олықын бұғы қытын сөп. Әхеге олығы үйгер берінің көрдігі өт, аныңызғы эфирге көрсі ө